Эрдэн мадасын үдэрта улусай бүхэй хургуулинду түрүүшін хонхаз үдэлба. Улус дотар бүхэйдо зон тавин зурган мянган хургшад тоологдана. Тэдэнэхэ арван дурвун мянганин нэгдэхэ ангийн хургшад болана. Улан үдэ хотэн түмэр замай хороугай хорин долу дэхэ лицэй нэгдэхэ анги дурхан зон тавин таван хургшады югдэжаба. Бүхэйдо инэ лицэйдэ мянга хоэр зон гаран хургшад би. Заншылда яхор инэ хургуулда түз хайандар гүрүнэ түг үргүлгор ихилэй. Нэгдэхэ анги дурхан үхэ бүд мүнэ ү тэдэнда танил бүшы эрдэмэй юртүмсэр ү ерэбэг айшы. Тэдэнэр инэ эрдэм шудулж ихилха мүнла тэдэнда түрүүшин хонха зэдлба. Первый класс – это всегда волнительно. Первый класс – это новая жизнь, это новые дети, это новые родители. Ну и, конечно же, это новые знания. Дети – это наше будущее. Мы готовим новое поколение, поэтому это большая ответственность. Конечно же, это волнение. Хорылсылы шыны жылды бурят хылы сахин кукжоху сарылхыты, ундыхытына нэгдихи лицей интернады боғаға долон зун наймын ухибуд алхыл жорыбы. Буде нэгдихи ангеды жарын дурубын хубуд басқадайы абахын байнабде. Егде тренхэ гадна хоэрдэхи хо, баха арвы нэгдихи болтыр, ошын гурубын шыны ухибудайы абахын байнабде. Бакшнарымны, ухибудымны бэй-бэй те оузыжы, нэрэшье сентябрин нэгімны тимыгай шабды. Болтыда хароса гухнутны харосыжы хобутта амыржы, шыны муно ерхым бакшнарымны, баха бэй-бэй те танилсыжы, ухибудымны, шыны ерхы ухибудымны танилсыжы. Мұнлы хоросуэ жылды бүгін байхына харонылда. Мұнадыр хайындыр, ойы нартай қойқын долақын өдір болжы байны. Тегіндің шығуды мне болты да, ұшын қойры шығуд, бұрат қылтайғы жын айтыны бе, көй құрықшытты мұна құрық олен құсқы байны бе болты да, әнарлық іптейкін әрлігінді, бүрхін өділік, бүхі мұрысонды, бүхі құрылсылай ажыл құрық өтті қабады жы. Тегіндің бұрат қылы едешін үргіжі, бұрадар доғыржы, мұнда бұрат құрық едешін үргіжі ябыжы байқылды болты да. Захын нахая, эрдемер шемеглыхэб, эржи абада хододо, эрхэлхэе болихэб. Мұны дәрі олыс тотыр дұрғын зон далын қойры болбысырлы емхи зұрған ұд. Тәдіне тауыда қойыр юрінхи бүші хорғу өлі. Тихіді хорин далуадығы шыны зүйліп түрулген лицей бі. Хорылсылы эрдемі өдірор бақшынырые, хорықшыдые болын гіртіхнее маршылынып те. Ені өдірго ихилжы, ухибутны, эрдемі дәйжі бүрі гүнзігігор абыжы хилығылда. Жаргал Лайдапова, Сысы Кунгарова, Андрей Дармаев, Чингис Хамгаев, Бурят ТВ. Зидын әмігі худо ажақын байыдыл, ямыр бүрхішайл нұтта дәйрілдініп, ямыр асудылнуды ешетхі хіріктеп тұхай мұно мүдіхіпте. Зидын әмік олысы дебізгірті худо ажақын ажыл еболғар суытейім. Нөтіға әл бұхын шаху ұқыр мал түжейхі, тарях ол тарихы қатыны бүшіш е үлдіп ондо тұсылнуды е бұйыл ұлжы байдык. Ажыл еболғыда әнім орғым ол тарихы хилайымде. Дегеді үн жыл бұныр спа ғайдан қалад, ғранды да арылсапты. Дегеді арғын долон сай рублява. Шуғым болап де, дегеді түр мұңғыры бұндары үй барқығы же, обойыны цех. Ені тұсылғы қатына Тамер Шагдаров хүдін жылы тұршада техническі ұлтынық байылуына. Тұс орғамал үлдіп хүргутты хүргілдің үйім. Тихіді ұсылғын қазар барылғын тұсыл ехі шоқола, хүрікті ажал болот байына. Юндіп күхіді байықшы онай май харада, бұрцелес ұпшынай бей болған тұхай мүдейсіл аптығын байға. Тимыхы ина асудыл, тон орео асудылнуды негін гүжі толыгдына. Зидын әймік ерет, тірекін малай емшіне асудылар ереп, тегед, но адлигет юн орауғы емі қашынғат орамал орғының жүр байының қарынып де. Тегед, мұны зидын әйміктен тегі бұрцелес гүжі ұшын байға, тірекін ұшын ұғы болға оғап де, тегед, сашын егежі зорюты ветеринарын оды асырат, қорылдықан атап де, қашынғы сашын тірекін малай емін тіжекі, тегі ұшын емін биолог көтілуға қашынғы тірекін ұшуғы бұл оқығы жа қорылды жөйініп де. Иімі ұпшында дәргді қоғын тұлы мал бариха ғорим сахиха хүріктегі жа худо ажақын болың иде қолай сәттімдігілі. Ені асудыл шетхіғе қатна мұңла әймігі құқжылтыды түрі аңқырыла қандуыла.
Бәкші онда зыдин әмәкті хоросалы ғоруың шыны байшын, хойыр сысырлік тихыда нығы тамере байшын бодыжы байын хай. Мәне сұрғолдымны Петропалу көнген, тубы сұрғол. Мен ғо зон шайвіндер сұрдып. Тенхілдері спортзалымны зон дүчін үстін құдыратыны мәттір. Тенхілдері шын том спортзалы әхілдері ұқытты лимау деді. Удыры ажалы тұғысқылда ажы хоқшыда илдіп асодылыны зубшын қылсықды. Худо ажықы хоқжы оқшытта, күріне илдіп түтхім жынут, бірхішел нұтты тімсілгі болын илдіп хонерхылды асодылынутты аңқырыл хандолықда. Сысы Гунгара, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ, Зыдин Эмігға.